Ni sa bula vinaka na turaga, na marama kei kemuni kece sara na dau taleitaka na ilalakai vakarautaki ena porokaramu ni Noda Gauna. Eda vakabula tale ga vei ira na wekada mai na veivanua ena Pasifika o ni sema tiko mai ena Sky Pacific. Oqo na isevu ni noda porokaramu ena kena iwasewase vou ena yabaki oqo, ka nuitaki ni na marautaki vakalevu na veika ena lewena kei na italanoa ni veigauna sa oti kei na gauna vou e donumaka na noda vanua kei na kena kawatamata, okati kina na veimatatamata. E kalougata vakalevu na Noda Gauna ni bau sureti ki na yanuyanu o Vanua Balavu mai na Yatu Lau me vakasokomuni tukutuku ena veika era kilai kina kei na itukutuku makawa eso me baleta na yanuyanu o Vanua Balavu ka ra dau mareqeta na kena itaukei. E kunekune loka ni dilio me dau vakayacori na vakasokomuni tukutuku donumaka na gauna ni Siganisucu kei na tawase ni yabaki, baleta ni levu era dau gade kina mai na cakacaka. Ia e kalougata na Noda Gauna ni vo vinaka toka e tolu na macawa me tadu na iVakabula, e sureti ena ilakolako ni vakasokomuni tukutuku ena yanuyanu totoka o Vanua Balavu. Qai vaka me uqe na yalo ena ilakolako oqo, baleta ni mua ni yabaki era dau kune kina na kakana ni yabaki. Ia na kena era sa dau buroro tu, era sa dau seraka mai. Ena maqosa ni veiqaravi mai vei rau na pailate ni waqavuka, e viavia taura e 45 na miniti, sa vakalai roro na Pacific Sun ena nodra vanua na turaga Tui Malaka, na vanua e davanua kina na rara ni waqavuka e Vanua Balavu. Just easy peasy, disembark the aircraft, please mind your head. Keep well away from the aircraft. E veiwaraki voli mai na qase o Temo Sukanaivalu. Ena daumaka me vakamacalataki Temo vakacaca ga vei keda da sega ni tauri koya rawa. E walekaleka sara, o Temo Sukanaivalu e a lewe ni palimedi ena matanitu nei Bavadra, ka qai kena seva ni a mai yaco na vuviri ena yabaki oya na 1987. Ia e vairogorogo sara vakalevu baleta na nona tu saqata na gone turaga na Tui Nayau, Ratu Sir Kamisese Mara, mai na Alliance Party, ka duri o Temo Sukanaivalu ena ito na Labour Party. E qai kurabuitaki ni qai rawata na nona idabedabe o Temo Sukanaivalu ena veidigidigi oya. Sa yaco na ilakolako ki na nona koro e Mualevu, ka na lai tiko voli kina na Noda Gauna ena macawa rua ni vakasokomuni tukutuku. Na itukutuku raraba kei Vanua Balavu e kilai taumada ni okati tu ena vanua o Cakaudrove, ena nodra veiliutaki na turaga na Tui Cakau. Ena itukutuku makawa e vola o A.C. Reed ena ivola e vakatoka i Tovata 1 kei na 2, e toqai koto kina ni wasei rua na veiliutaki e Vanua Balavu. E dua na tikina o Lomaloma, ka dua tale o Yaro, ka ratou veiliutaki voli kina na yavusa Senimoli. Ia sa qai mai veisau e muri me o Mualevu, ka kilai tu kina nikua. Ia na veisau vou e qai yaco ena gauna vakoloni, sa qai okati kina o Vanua Balavu ki na yasana o Lau. Ia meda lesuva tale mada na ilakolako ni Noda Gauna, na imatai ni veiqaravi e golevi ira na sausau vou e Vanua Balavu. Oqo ena kena donumaki tu yani na iotioti ni macawa ni vuli kei na nodra ituvaitutu na gonevuli e Vanua Balavu. E kalougata vakalevu ni ra na lai sikovi na koronivuli na Mualevu Village School kei na Adi Maopa Primary School. Ena mataka ni tuvaitutu e matalia na noda raica na nodra solesolevaki na lewe ni koro ena vula itatamusuki vei ira na dui luvedra. E curu ena kena salusalu. Qai vakarautaki na kena magiti, na sulu e tokari, sa tukuna tu na gauna marautaki vei ira na gone kei ira na itubutubu. E lai vakuria na veiqaravi vata oqo e Lomaloma ena koronivuli e Nadi Maopa Primary School. E dau vaisaluwakitaki tu ni noda soqo na soso yaqona, kana magiti kei na veivakamarautaki. Ni qai kida na mataka ni siga tarava, sa vakanamata na ilakolako ki na koro o Daliconi. E toka na koro oqo ena vua i cake ni yanuyanu o Vanuabalavu. Ia e malele vakalevu na vakasukuma ni tukutuku me baleta e dua na toba era tautaukena e Daliconi, e vakatokai me Qilaqila, se na Bay of Islands, me vaka era dau lakova na saravanua. Ni bera ga ni da sikovi Qilaqila, ena daumaka me da taura mada na itukutuku ni nodra tawa vanua ena vanua o Daliconi. E vakaraitaka o Joeli Vuetanavanua mai vei iratou na matanivanua ni ratou na nodratou qase eratou gole mai Laucala ena vanua o Cakaudrove. Na tawa vanua mai vei keitou, kena italanoa ka matata tu, eratou a cavu mai i Cakaudrove mai Laucala. O ratou na neitou qase. Curumi mai na loma ni toba o Vatulawa me yacova na gauna ra curu mai kina ena daveta vaka na wasawasa se na daveta o vakatokai toka o Qilaqila. Ni yacovi na toba o Qilaqila, era sa qai lai tiko vakalailai na dua na baravi qiqo sara o Qaratutu. A vu ni yaca ni Qaratutu ni ya, ni ra tu cake tu ga ena bogi na qase, ka yacova na siga kadua, nodra sa veiosoosoti tu ena imatai nodra butuvanua mai ena baravi ya. Oti sa qai yaco e vica na gauna ra tara koro ena dua na baravi e cake, ka ra vakatoka na imatai ni nodra koro o Nukuregia. O koya me yaca ni koro ya e nikua sa lala, oti era qai vakamuri baravi neimami qase, me yaca ni tai kadua ki Vutuna, so era cegu mai Vutuna, so era gole mai na yasana kadua ni bai yanuyanu o Vanuabalavu, me tawa yani mai o Malaka, o Muamua, oti era qai dewa sara yani Mualevu, me ra yaco sara yani ki Lomaloma, yaco sara ki Narocivo, o ira na tukai keimami ka ra sa wasewase na vanua, me vaka sa keimami sa vidai koto kina ena siga vinaka nikua. Me dua na noda cegu eke, ka ni qai vakuri tale yani na noda gauna. Vinaka vakalevu nomuni duavata voli mai ena noda isevu ni porokaramu ena bogi nikua, me sa vakuri sara mada yani. Ni tarogi na veika me baleta na vakatokayacataki ni koro, e vakaraitaka o Joeli ni a salavata tiko na vakatokayaca oqo kei na qaqa ka sokota mai na wasawasa va na Vatulawa. Dua na turaga qai muri mai, ra lako tale ga mai Vuna, Waitui Sokovaki na yacana, no, Waitui Sokovoki, e. Vakatokai na yacana ya ena vuku ni koya me vaka e turaga qaqa na dau soko wavokiti tu na veivanua me dau valu voli kina. Era qai mani vakadaberi koya mai na dela ni waqa vakaviti, ka ra, me ra vakayagataka mai na dali ga ni waqa. Era qai wavivitaka mai na maliu ni waqa me coni ni waqa. Na dali, ya na dali, ra qai biuta mai vaka na ibe coni, ni dela ni waqa dali na coni. Na dali ya e vakayagataki me idabedabe nodra turaga, nodra lako voli mai ena dela ni waqa. Koya gona e matalia na tawa vanua e Daliconi, baleta ni se qai yabaki 100 ga ena 1993. Dina mada ni levu na vanua e Vanuabalavu era mai tiko kina o ira na tukadra, ni bera ni ra qai mai tawana na koro o Daliconi nikua. Na yabaki 1883 era sa vakoro toka kina neimami qase mai Vutuna. Tiko kina i Vanuabalavu ga. Nodra sa tawa vanua mai Qilaqila, Moni Ucuna, ra qai muri baravi me ra lai vakadei koto ena dua na vanua na gauna sa cabe kina na lotu ya mai Vutuna, vakatokai ko Vutuna. Na vanua ya era tiko kina ka sa cabe na lotu, ra biubiu mai Vutuna me ra mai tawana na dela ni neimami koro nikua ka ra vakatoka me o Daliconi. Me vaka na noda yavu ni bula vakavanua, oya ni dui tu na tamata kei na nona itavi se itutu ki na vanua, e vakamacalataka o Joeli O iratou na matanivanua eratou lewena na mataqali Vuci. Keitou i Daliconi e se sega ni matata sara tu na itutu ya, e. E koto keitou ga e dua na mataqali a veiliutaki vakavanua, me vaka e liuliu ni yavusa, dewa mai na dua na mataqali dau vakatau tu vei ira na turaga veiliutaki na gauna ya, o koya ga e liga qaqa me ra dau vakaliuci koya me nodra liuliu. Me yacova na gauna sa mai lako kina na gauna ni vola vanua se veituraga ni vanua, sa mani digi donu na madigi me vakatokai me dua na mataqali sa obati tiko nikua, me ratou mataqali ratou veiliutaki se ratou tiko na itutu vakaliuliu ni yavusa neitou koro. Keitou sa dau vakatokai tu ga me keitou cavuti tu vei keitou me keitou na matanivanua. Ia se sega ni vakadeitaki me vakaivolataki. O ratou na vo ni veimataqali e se sega ni matata tu na kedratou icavuti. Me vaka ni keimami qai isoqosoqo ga mai vakamataqali, e vaka ko dua ga na matavuvale ratou qai basika, ratou mai tauyavutaka e dua na mataqali. Io, na imatai ni na tawa ni yanuyanu neimami yanuyanu ni Vanuabalavu se neitou koro, o keitou ratou na tukai keitou, ratou sa matai ni butu vanua mai na neitou loma ni yavusa, e. A qai muri mai dua na mataqali tale, o na Uto, me yacova na gauna muri tale mai kina e dua na mataqali, o ratou mai Vuna mai Taveuni. Io, keimami lako kece ga mai Cakaudrove, mai Taveuni, Laucala, ka kina mai Vuna, e. Eratou okata me ratou kalougata voli vei Daliconi ena vuku ni nodratou toba i Qilaqila, ka sa vaka me tukuna na nodratou vanua ki na veiyasai vuravura me baleta na nodra malele kina na saravanua. Io, sa dina sara na itukutuku na vanua mai Qilaqila. Vaka tu sa dua toka na makete ni neitou yavusa me sagai keitou vakatovolea me vuravura ni lavo tu nikua me baleta na nodra gadi mai se ra mai sarava ira na vulagi saravanua. Keitou vakavinavinaka kina ni rawa ni tadola tiko e dua na katuba ya me veivuke mai vei keitou e dua na gauna balavu. A davo tu ga, a galu tu ga na vanua ya. Me yacova na gauna sa mai kalawa kina e dua na kalawa ni bula me keitou vaqara na makete, me rawa ni veisautaki na bula a galu koto ya mai Qilaqila, me veisautaki me rawa mai kina e dua na ivurevure ni bula ya sa i koya na ilavo. Ia sa gadivi sara mada na toba ni veiyanuyanu se o Qilaqila ka kilai vei ira na saravanua me Bay of Islands. E veikau ena ilakolako oqo turaga ni koro e Daliconi o Sanaila. E dua na vanua totoka ni da rorova yani mai na karakarawa ni wasawasa e Sokoti. Sa tekivu me seyavu yani vakamalua qai votu mai na drokadroka seyawa. Na vakasakiti kei Qilaqila, oya ni ra ciri na veiyanuyanu ena loma ni toba, qai kena ikuri ni veiyanuyanu lalai era ciri voli oqo sa dui tu na nodra itukutuku me ra tukuna me baleta na yavusa Waitui ena vanua Daliconi. Na veiyanuyanu era duidui lelevu, e vaka kina na kedra ibulibuli. Ia e vakadeitaki rawa ni kedra ituvaki e vatucule. Oqo e vakaraitaka ena vakadidike vakasainisi ni ra a tu e loma ni wasawasa se dromu tu rauta ni 300,000 na yabaki sa oti. Ia na vakasama vakavanua e duatani, e sa i koya oqori na ka era vakabauta na itaukei ni vanua. E kidavaki keitou ena icurucuru e Qilaqila na yanuyanu era dau vakatoka me o Naivanarua. Oqo e vuna na kena ituvaki na yanuyanu oya ni vaka toka e dua na ibulibuli ni waqa rua na kena ivana. E kurabui na mata qai vakamalua na yalo ena totoka kei na vakasakiti ni bulibuli e sotava na loa ni matada. Ena dua na iyatuvosa sa rawa ni cavuti ni da vuabale ena marau qai mai soli e lomada e dua na vakacegu ni yalo e dredre me vakamacalataki rawa. Se qoro e lo voli na lomada na veika e kunea na mata, sa vakaraitaka mai o turaga ni koro ni keitou sa yacova na yanuyanu ni Silisili. E kalou ca ni sa ua levu tiko na vanua qai dredre me laurai vakavinaka sara na kena icurucuru. Caka, tou mai kele donua sara tu ga e dua qara, ra dau mai taleitaki na ko ra vulagi sara vanua me ra dau mai sarava, ra dau mai sisili kina. Ni sega tiko ni rawa ni lako i loma na veitaba. E sa donu tale tiko ga gauna ni ua. E sega ni keitou curu rawa i loma ni qara. E dau laki saravi kina vakalevu, ka ra dau taleitaka na kai palagi ni batabata vinaka tu loma ni qara i loma, tiko loma ni qara vatu. Ka ra dau taleitaka me ra dau lai sisili tu kina i loma. Ena qai vakuri tale yani na italanoa mai Daliconi, me se dua mada na noda cegu eke. Qo na iotioti ni noda wasewase ni porokaramu ena bogi nikua, e nuitaki ni marautaki tiko na sikovi ni toba ni veiyanuyanu e Qilaqila. E vakuri tiko na sarasara e loma i Qilaqila. E lomatarotaro voli na lomada se vakavu vakacava, qai kena ikuri na nodra digitaka na isevu ni tawa vanua ena yavusa Waitui me ra mai tiko e Qilaqila. Sa dina sara ni dua na yavu bibi ena bula ena gauna ni veivaluvaluti, oya na nodra taqomaki na lewe ni koro. Ni vuqa na yanuyanu lalai e Qilaqila, sa na dua toka na cakacaka levu vei ira na kaba vakaivalu se o ira na meca me ra otiva na yanuyanu e Qilaqila ena nodra qarai na lewena. E mua na ilakolako oqo ena qara ni bose. Na ituvaki ni lomana e vaka e vakaitavi e dua na mataisau ena kena siviraki tu vakavinaka. Sa dina sara kevaka e sa vaka na ka era vakabauta na itaukei kei Qilaqila, ni qo na nodra qara ni bose na vu, sa na rauta baleta ni da curuma e sa vakaturaga na kena ituvaki. Qara ni bose ai, ratou mai bose kina ko na lomami vu. Ratou mai toka vakatau kina. Ratou mai bose toka me ra yadrava toka. Ira wa me ra dau curu mai Daveta. Ratou mai tiki sa tu ga kina tiki curu mai Daveta, lo mai qara. Tiko kena katuba leqa i cake. Tiko na tou yasa ni qara toka tiko na katuba leqa. Ratou mai bose ka tiko kina, ratou vakaraica tiko. Se dua meca, se dua waqa, curu mai Daveta. Me ra sa qai kila ni sa tiko a meca, se tiko ra vulagi. Era veicuru mai ki na loma ni koro o Daliconi. Kaya na loma ni qara, ratou mai bose kina, ratou vakanamata tiko. Ratou ni tiko, ratou vakaraica tiko. Ra waqa, ratou curu mai Daveta. Sa biu mai na qara ni bose. Me vaka era dau veiwalitaka ena tu i cake, e vakaivei-takilia e lomada, cau kila sara ga. Oqo ni dredre me vakamacalataki vakavosa na veika e vakilai e lomada ni da butuka na vanua kunekune loka ni Dilio. Ni qai donumaki toka yani na gauna ni vakasigalevu, keitou vakanamata ki na vanua o Qaratutu, na nodra yavu na yavusa Waitui, me vaka vakamacala kina o Joeli mai vei iratou na matanivanua. Ni bera ni keitou yaco yani matasawa, sa kidavaki keitou mai e dua na yavu ni saqa. Sega ni dua na yaragi ni qoli e kau tu, sa rauta me ra dau kaya, sa qai dua na vakabula ika levu. Sa dua na vanua qiqo o Qaratutu. Sa dina sara na vakatokayaca e vakayacori kei na ivakamacala mai vei Joeli. Oya ni ra duri tu ga mai na bogi taucoko ka mani siga. Ena nodra yaco mai ni sega ni veirauti vei ira na vanua sa ra mai vakatoka me o Qaratutu. Sa na cava eke na noda isevu ni porokaramu ena bogi nikua. Ni qai namaka ena macawa mai qo na kena vakuri yani na italanoa mai Qilaqila kei na loma ni koro e Daliconi, e vaka kina na kena sikovi na yanuyanu ka ratou tawana na nona kawa o Sudaia. Qori ena macawa mai qo. Nomuni nanuma ena rawa ni qai vakau mai ki na noda gauna, katonimeli 244, Government Buildings i Suva, se ni email mai ki na noda gauna@fijitv.com.fj. Ni qai namaka na ikuri ni talanoa oqo ena macawa ka tu mai. Me yacova na gauna oya, ni kalougata, ni sa moce.